estás? ¿Estás cuidando tu alimentación? Hacé estas pepas sanas y fáciles de hacer. Antes, no te olvides de seguirnos para más recetas. En un bowl rompemos un huevo, 2 cucharadas de miel, 4 cucharadas de oliva, mezclamos y agregamos esencia de vainilla, ralladura de una naranja, mezclamos y agregamos una taza de harina integral y una cucharadita de polvo de hornear. Mezclamos y amasamos apenas. Hacemos bollitos y le damos forma, ponemos en una fuente con oliva o algún spray. Agregamos membrillo y al horno 6 minutos a fuego medio. Y así quedó esta receta. Opcional, pueden agregarle chocolate o lo que les guste. Saludos.